Hello, wa ñu hiam drơi jăn mơ̆ hă? Ơ, hiam wa ñu. Ok, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang jing hrơi anai lĕ kâo hmâo mơnit mông, kiăng ih tlĕ ruă ruê kơ lu ană ƀuôn sang ta tơña kơ bruă, pô geh găl kơ pô lŏn hmâo dua čô met wa ta ƀing pơ Mi dih, lu mơnuih tơpul pơkŏn ta hmâo mơ̆ mơ̆ng Thái anai đa. Ƀôdah lu čar pơkŏn ñu jum kâo ta ƀu thâo anăn ta ñu ôh, ta ƀuh anăn ta ñu jing. Kâo ƀuh pô anai kâo thâo mơ̆ anai ƀing pơ Mi anŭn dua čô. Ñu pơkơ̆ng brơi kơ bruă ƀuôn sang Đêga ta. Ƀôdah kơ người dân bản địa. Anŭn anai tui ƀuh ră anai anŭn hiư̆m pă lĕ, tơlơi arăng phat kơđi, ƀôdah arăng ngă bruă, arăng ngă bruă, arăng kiăng klah kơđi, ƀôdah arăng tơña đôč kơ người dân bản địa pơ Thụy Sĩ ñu wơ̆t wa ñu. Tui si kâo ƀuh anŭn lĕ arăng nao sĕ anai kơ tuan hŏ. Jing arăng nao lĕ, arăng brơi ñu ư mơnuih pô lŏn jing. Snăn ti Gia Lai, mơnuih Gia Lai pô lŏn, ti Dak Lak, mơnuih Dak Lak mơ̆n lă. Ti Lâm Đồng, mơnuih Lâm Đồng mơ̆n, ƀu djơ̆ ñu ôh jing. Lĕ ñu ư lĕ arăng brơi, ñu kơtŭn ñu anŭn jing, anŭn ñu ư ôh. Ñu ư dih, ñu ư dih jing, snăn. Anŭn ñu ư ôh. Snăn mơ̆n kơ anai. Ăt ñu mă nanao. Ƀiădah pơ ñu mă lĕ jing sa blư̆ mơ̆ arăng tŭ. Dua blư̆, tlâo blư̆ mơ̆ mơ̆ng arăng tŭ mơ̆. Mơ̆ đơn giản lĕ arăng kơ sang lă. Tơlơi ană rai dih. Ană rai ñu mơ̆ mơ̆ ôh. Sa blư̆ mơ̆ rai ư, dua blư̆ mơ̆ tlâo pă mă blư̆ ăt rai čăm mơ̆ gơ̆. Snăn mơ̆ yŏng. Snăn mơ̆ ñu tui sa ƀuh. Yơh lĕ. Bơni ih lu, anŭn lŏn anai tơlơi sa abih bang bruă mơ̆ng tơlơi phiăn wa ñu. Tal sa ƀu hmư̆, tal dua ƀu hmư̆, tal tlâo rai čăm. Tui ih ƀuh phương hướng lĕ, mơneč arăng tơ mă bruă hơnai tui tổng thống Donald Trump lĕ, ta ƀuh lu pơmă yơh, tui kâo hmư̆ pơ čar rơngiao. Tui hăng tŭm tui kâo hăng ih anai lĕ, hơnai lĕ kơ đảng Dân Chủ mơsĕ mơ̆n. Anai ñu tui ih ƀuh Yuan anai ñu tŭ jum mơ̆, ñu hŏk mơak mơ̆, ƀôdah đảng Cộng Hòa đĭ, ƀôdah đảng Dân Chủ trŭn anai ñu ăk mơ̆, ƀôdah đảng ñu ủng hộ Dân Chủ, ƀôdah Cộng Hòa. Tui ih ƀuh phương hướng wa ñu. Phương hướng ñu lĕ, phung Cộng sản Việt Nam kơ phung ñu ủng hộ Đảng Cộng Hòa yơh. Đảng Cộng Hòa ñu ủng hộ ih? Ñu khăp kơ Đảng Cộng Hòa kơ ƀuh. Kơ yơh ñu ngă ñu khăp kơ Đảng Cộng Hòa, ñu thâo Đảng Cộng Hòa anai lĕ jing ñu nao sing iâu giăm hăng Putin. Lĕ anŭn kơ các nước cộng sản đó. Thời xưa đây jing, thời ñu pia chiến tranh lạnh anŭn. Dŏ mơ̆ng, dŏ năm 89, 90 lĕ jing lĕ. Pơtlun dih anŭn jing, Liên Xô rai dih gơ̆, sĕ si Liên Xô cũ anŭn. Bĭt, tiểu bang dŏ Soviet, rai iâu dih ñu. Sĕ Ba Lan anai, Rumani, Hungary anai. Phung anŭn. Lu lĕ ñu Latvia, Estonia anai, Bosnia anai, Herzegovina anai, Ukraina anai, Kazakhstan, phung anŭn tĭng kơ ngă ai dih ñu. Ai mơ̆ dih ñu, gồm 20 nước, dih ñu 22 nước. Snăn lĕ sau dŏ chiến tranh lạnh ñu pia blah tơlơi ăt anŭn, blah tơlơi mơneč anŭn. Chiến tranh lạnh ñu iâu, anai yua vũ khí chiến tranh nóng jing anai. Snăn jing dŏ ñu lŏ mă mơneč Mi, ñu sụp đổ jing ngă. Snăn phung anai ñu pia nao hŏng khối NATO jing. Phung Ba Lan anai, Rumani anai, Bulgari anai, tĭng khăp ñu nao hŏng khối NATO jing truh ba mươi mấy nước. Khối NATO ƀuh yơh. 32 nước gì đó, gần 40 nước. Snăn, hrơi anai jing ñu lŏ čang bĭt hŏng Nga, Nga lŏ plư ñu. Bulgari bĭt hŏng Ba, bĭt hŏng Nga, Slovakia bĭt hŏng Nga, ƀiădah dih ñu lĕ, thành viên NATO lĕ jing. Snăn dih ñu thành viên NATO lĕ jing Nga, prăk Nga 700 tỷ dŏ arăng đóng băng dơ̆ng mơ̆ng năm 2014 anŭn. Truh hrơi anai 700 tỷ, arăng mơ̆ brơi Nga mă ôh. Snăn prăk anŭn jing kơ yua Nga mă Ukraine, mă prăk anŭn tái thiết Ukraine, lŏ mơ̆ng jing Ukraine. Mă prăk anŭn jing blơi ƀu hăp tuan lŏ blah wĭt Nga. Snăn Slovakia, hŏng dŏ, thủ tướng Slovakia, hŏng thủ tướng Viktor Orbán, mơ̆ ư ôh jing. Mơ̆ sĕ si tŭ ư ôh kơ tơlơi dŏ msĕ si mă prăk anŭn, mơ̆ kĭ hră ôh jing. Snăn anai jing kơ tơlơi anŭn jing drơi ƀuh anŭn jing sa čô čar dŏ đồng minh dŏ NATO mơ̆ tŭ ư ôh jing lĕ, amâo mâo dưi ngă ôh prăk snăn. Snăn yơh jing drei ƀuh ñu lŏ wĭt hŏng Nga. Leh wĭt hŏng Nga, si ngă, snăn yơh jing ñu rŭng răng ĕh. Ñu rŭng răng snăn jing djŏ Donald Trump anei diñu čang wĭt hŏng Nga, ñu hơ̆k mơak jing wăt Yuăn wăt anăn lŏ wĭt, wĭt kơ diñu jing. Leh Donald Trump leh giải tán NATO, mâo mâo lŏ čang kơ NATO, nao nhập NATO. Lŏ kăn lŏ čang đru NATO lĕ. Jing cường quốc dŏ số một hàng đầu thế giới, dŏ đàn anh thế giới, jing lŏ mâo. Snăn anăn anei jing truh kơ klei ám sát ñu, ñu nao lăng anăn jing. Tức là giao wĭt kơ Nga ñu dih, ñu mâo čang ôh anăn wa ñu. Anăn jing cộng sản ñu ăt, snăn jing. Ok, bơni ih lu. Pơ tơdah tơ anŭn lĕ anŭn tui ih ƀuh ta đánh giá phương hướng ta yua chiến lược về thế giới anŭn lĕ tui ta thâo anŭn kơmơi hmâo video, ta hmâo video mơ̆ kơmơi pơ kơ brơi mơ̆ mă. Tui hăng Tổng thống Joe Biden, kơ ñu bảo vệ ñu yua những người di cư bất hợp pháp ấy. Pơ Tổng thống Donald Trump lĕ, tơdah ñu đĭ ñu tuyên bố, ñu sẽ trục xuất abih bang mơnuih ƀơi dŏ čar Mỹ bất hợp pháp. Leh dơ̆ng, kiăng đuaĭ ƀơi tlôn anŭn lĕ ñu ngă, ñu kiăng kơsung blah Liên Xô Nga Việt Nam yơh ñu lĕ, tui hăng Trung Quốc liên quan. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh tơlơi anai, kâo hmâo video biă, kâo brơi ih lăng biă hŏ. Lĕ biă, kâo brơi Nga hiăp, Trump hiăp hlâo. Kâo mă hlâo. Čơ anai kâo brơi Trump hlâo. Xoa dịu những áp lực khác nhau mà họ đang gặp phải. Anai. Anai, ñu ruai kơ Joe Biden, kơ Trump ruai, ñu tuyên bố. Trump nói rằng kế hoạch của Biden dành cho vợ chồng của công dân Hoa Kỳ là một cuộc tấn công trực diện vào nền dân chủ Mỹ. Khi tôi tái đắc cử, kế hoạch ân xá bất hợp pháp của Joe Biden sẽ bị xé bỏ và vứt bỏ ngay ngày đầu tiên chúng tôi trở lại nhiệm sở. Trump hứa sẽ tiến hành một chiến dịch trục xuất quy mô lớn. We have no choice within moments. Chúng tôi không có lựa chọn nào khác. Ngay sau lễ nhậm chức của tôi, chúng tôi sẽ bắt đầu chiến dịch trục xuất lớn nhất ở Mỹ. Chúng tôi không có lựa chọn nào khác vì điều này không bền vững. We have no choice because this is not sustainable. He talks about focusing on. Ông ấy nói về Tơlơi anŭn yơh kâo, ta ƀuh kơ tơlơi ñu trái ngược về chiến lược anai yơh. Trái ngược về chiến lược, bruă, ñu yua Donald Trump hăng Joe Biden. Pơ ñu lĕ tơdah ñu trục xuất abih lĕ mơ̆ng anŭn ñu lĕ ñu. Ñu nao kơ Trung Quốc tăm yơh. Mơ̆ ñu ngă Trung Quốc či ñu ngă Nga gơ̆ anŭn yơh. Ñu pơtlưh Trung Quốc mă wơ̆t Nga tăm yơh ñu yua anŭn, Nga wơ̆t Nga anŭn Xô, Liên Xô, Nga jing sai anŭn. Pơ ta tui ta ƀuh lĕ, anŭn, hăng NATO kiăng giải tán NATO. Yua ñu nguyên nhân mơ̆ng pă ñu kiăng giải tán NATO kơ̆t nguyên nhân ih ƀuh mơ̆ hă tơlơi anai. Ñu ƀuh mơ̆n dih mă ñu, ih ƀuh hrăm, ƀuh hrăm. Lah. Jing lĕ, kâo tŭ lač lĕ. Jing lĕ, ƀơi anai anŭn arăng ka thâo ôh jing ka sui. Ta lĕ anai theo dõi kâo thâo. Ƀing ƀôn sang găp djuai kơ pô ƀing snăk si kâo lač. Jing kâo theo dõi từng ly từng tí một. Lĕ kâo lač yơh. Snăn guah anai mâo tlâo pă čô dơ̆ng Mi iâu kâo lŏ. Ăl dơ̆ng mâo brơi blŭ kơ Donald Trump mâo brơi anŭn. Donald Trump ñu số một, Donald Trump ñu jăk. Snăn ñu lač, ih lač kơ khua mluk, ih dŏ lač kơ arăng. Arăng mâo čar ñu lač. Yua lač kâo lač. Ih mluk mơ̆ ñu mâo čar mă ti Việt Nam hai pô, hlơi lĕ ñu lač kâo lač. Ih mơ̆ thâo dêh Ngô Đình Diệm. Ngô Đình Diệm ñu ngă khua hlơi Hồ Chí Minh kơtlâo. Si ngă ta rông mă ñu. Thâo blŭ kâo. Snăn mơ̆ Donald Trump ñu ngă khua hlơi Putin, leh anŭn nao kiăng Putin. Leh giải tán NATO, anai ka giải tán ôh. Putin kăn huĭ rai, leh giải tán čah NATO srăng nao kơ Mi. Mâo lŏ mâo jing ôh. Anŭn yơh jing arăng họp dơ̆ng mơ̆ng NATO dih. Ih dah ám sát thủ tướng Slovakia pă sang ană mơ̆ jing. Tăng tăt leh anai, thủ tướng Slovakia. Čăk thâo lơi ƀă ôh, blŭ anŭn djă gĕt ră. Leh ngă arăng ám sát thủ tướng Viktor Orbán Hungary lĕ, dŏng hơi dêh. Mơ̆ djŏ hơi dêh Viktor Orbán anŭn dlăng čư̆ ƀôh ti čar Đức, anai anŭn dlăng. Djŏ hơi dêh cảnh sát, djai cảnh sát ñu djai. Mơ̆ng leh mơnah Donald Trump hrơi anai lĕ, ăt kăn djai lĕ mơ̆ng Donald Trump arăng mơ̆ dơ̆ng ñu ka brơi djai jing yă, Aê Diê ka brơi. Ih ƀuh mơ̆. Snăn ih kơtui mơ̆ng phŭn ñu arăng mơnah ti ñu khua anai mơ̆ng phŭn dơ̆ng mơ̆ng Donald Trump lač giải tán NATO phung dih mơ̆ mơtăm klei anŭn. Làm nước Mỹ vĩ đại trở lại. Viktor Orbán làm cho Liên minh châu Âu vĩ đại trở lại. Tách liên minh này, dŏ NATO anŭn jing sáu nước nao hŏng Hungary Viktor Orbán anai. Leh ñu dih, Rôm lah, Itali nao lăm anai. Ñu mơ̆ mĭn mơ̆ čar nao, tức là lŏ ƀing tơ̆ng ƀĭt khối NATO tơm mĭn ngă ăt ai tơm, ih ƀuh yơh. Snăn kơ tơlơi rŭng anai, tơ ñu anai, ñu hơ̆k snăk yơh, jing lŏ bi rai hĭ khối tư bản jing, pơra tui cộng sản. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ tơlơi ngă khua anai, ih lăng, Thủ tướng Anh, Rishi Sunak lui laih, Boris Johnson lui laih, laih anai kơ mrâo anai Starmer lŏ ngă khua. Arăng ih mrâo thâo ngă khua anai lăng ƀuôn sang ur tơm. Ră lui yơh, ô, jak laih kâo mơdơi. Hlơi khả năng ngă lŏ ngă, Rishi Sunak mă ngăn tơm ƀuôn sang hơ̆k tơm yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀiă tơm mơ̆n mơdơi hơ̆k khua lŏ. Ñu ăl kơ Thủ tướng Boris Johnson lĕ Ukraine bi blah Boris Johnson lĕ ba thâo hlâo. Nao mă ngăn hlâo, nao mŭt čar Ukraine hlâo, nao ăn ui tổng thống Zelensky. Ñu ngă mă ñu lui kơ Nga ƀuôn sang ñu biểu tình mơ̆ brơi ngă. Lui. Lĕ lui plĭt. Lŏ Rishi Sunak lĕ ngă Thủ tướng Anh. Lŏ nao mă ngăn lŏ ba thâo ih mơnah ao anai pơčah ngăn. Mơnah mŭt than ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn lŏ ăl mơ̆n kơ pô anŭn lŏ lui mơ̆n. Truh kơ Prăng ră ăl mơ̆n lui mơ̆n lŏ mă pô kăn rŏng wai jing sai lan anŭn yơh. Mơ̆ tơlơi lŏ tŏm lĕ mơ̆n jing, tŏm tơlơi ƀing tŏm ngă. Snăn jih jang tơlơi anŭn jing lĕ arăng ngă khua lĕ, arăng ngă kơ arăng pô, mơ̆ djơ̆ ngă hlơi pô djơ̆. Ƀing kơ ƀuh Donald Trump lĕ. Kơ ih, ih ăt ƀĭt ngă mơ̆ jing kơ ƀuh kơ lač ih mlâo ƀĭt lač kơ phản ứng mơ̆ Yuan lač. Jing ih nghi ngờ čăk djŏ tơlơi kâo mơ̆ gơ̆ kơ ƀuh snăn. Jing kơ lač leh, ñu mlâo djŏ ngă khua ih lač djŏ, phung čar Mi hơ̆k ai tơm ih. Ƀiă anŭn lĕ si ƀuh, ană ai ñu mâo tơpăn rơtuh rơtuh rui video kơ đăng. Ƀuh yơh arăng ană ai. Ih ƀuh yơh. Mâo phung mơ̆ng Mi lač mtâo dih, ih mtâo dih, ih ƀuh yơh, kâo mtâo ñu lač. Kâo ƀuh yơh. Tơl ih lač chiến lược ñu, phương hướng ñu, đường hướng ñu ƀă. Ñu srăng hlơi cộng sản, ñu srăng bi rai jih dŏ Liên minh NATO châu Âu. Leh bi rai anŭn cường quốc số 1 thế giới. Yơh tơl ih lŏ dih ngă, ngă lĕ ngă. Ih ƀuh yơh. Leh rai ih anŭn ñu rai nao pơ čar Mi. Anŭn arăng lač ñu CIA Putin. Yơh, kơ lač. Ñu bi rai mă kơtang ñu. Leh arăng brơi ñu mơdơi ngă khua arăng ƀuh ñu blŭ snăn ñu ngă snăn arăng ƀuh. Anŭn jing Joe Biden nao mă khua hăng ñu. Yê mơnuih tơ Capitol pă čô, cảnh sát čô, rơma čô, mơnah ƀuôn sang pă čô. Ih ƀuh yơh. Anŭn ai ñu arăng lač snei. Hmei mơ̆ mâo djŏ Donald Trump ôh. Ƀuôn sang mơ̆ lŏ čang hmei ngă khua hmei mơdơi Rishi Sunak lĕ. Hơ̆k ai pă kơ ngăn dua ôh mơ̆ biă ngăn dua. Snei arăng dih čar arăng. Ƀing Donald Trump anai si ngă arăng nhắc tới kơ ñu mlăk. Leh anŭn arăng mâo čang ôh ih ngă khua. Ƀiădah ih pô ih mgô̆ ai tăm ih vĩ đại trở lại, vĩ đại trở lại, si ƀuh rơi anai. Arăng mâo čang ôh. Ih đe tơ lač lĕ dŏ ung mô̆ lač, kâo ƀu mâo. Kơi dua mơnê. Ñu dŏ leh ñu lui, ñu mơ̆ čang ôh ñu lăng ih. Mơ̆ thâo jing ang ôh dŏ, guah pê, guah sai ñu lui. Ƀing ñu lui ih lĕ ih mgô̆ dŏ ñu ih đe hmei lač. Mgô̆ sô̆ pơ̆ng, mgô̆ sô̆ mơ̆r. Tơl ih mgô̆ dŏ ñu sa ñu djai dua ih djai. Ñu mơ̆ čang ih djai. Si ih ƀuh rơi anai, Donald Trump mgô̆ ñu pô ngă khua. Yơh mơ̆ ñu ngă ngă anai, anai arăng lăm arăng nah ñu. Yơh mơ̆, ih ƀuh leh. Ƀuh leh. Mơ̆ ñu mơdơi tăm anai hĕ, amâo ta tiếp tục arăng nah dơ̆ng. Ih kăp lăng. Giai đoạn anŭn ih thâo yơh. Leh nah ñu anai. Snăn boh djŏ lĕ. Dah brơi kâo ksiêm hŏ. Nah anai lĕ mơ̆ mâo arăng ôh. Dơ̆ng mơ̆ng anai jơ̆ng kơ ngăn cộng sản mơ̆ dah đảng Dân Chủ yơh nah. Yua ñu jing đảng Cộng hòa yơh mơ̆. Yơh yơh. Ƀiădah arăng bi kăk kơ đĭ tăm. Ih kơi anai, pô mơnah anai, jing đảng Cộng hòa. 20 thŭn. Ñu mơnah anai, ih lâo kơ ñu mơnah thŭn dih, ñu nộp 15 đô la. Ñu nao, msĕ si ủng hộ Donald Trump, yơh mơ̆. Jing đảng Cộng hòa, mơnah mă đảng Cộng hòa pô. Ih ƀuh yơh, arăng pơklăk leh. Mơ̆ thŭn, hơ Joe Biden. Ƀiă si ih ƀuh, ra tòa, čang krư̆ nanao Trump, jih cách leh ra tòa. Leh ƀrư̆ hiu, ƀrư̆ hrui, ƀrư̆ lu Donald Trump. Donald Trump anai, srăng ngă khua, bắt đầu răm nah anai, ih ƀuh yơh. Mơ̆ lŏ ra tòa anŭn, ih ksiêm jih jang ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anôk ñu biă tơlơi kơ mơnah. Leh mơ̆ng anôk tơlơi kơ rŭng ih thâo yơh. Dơ̆ng mơ̆ng châu Âu dih, dơ̆ng mơ̆ng ñu blŭ. Leh arăng mơnah khua ƀun Slovakia mơ̆ng châu Âu mơ̆. Leh arăng drăm hŏng dih Bulgari mơ̆ng châu Âu mơ̆. Lĕ arăng mơnah truh ti Trump, yua mơ̆ng tơlơi anŭn mơ̆n. Ih ksiêm ih ƀuh yơh wa ñu. Snăn cộng sản ñu hơ̆k snăk kơ anai. Yua lĕ nước Mỹ, lĕ anŭn jih jang tơlơi anŭn Mi ñu mlŏ dưi quản lý toàn cầu, rai yơh, čang snăn kơ ñu kơ ƀuh hŏ. Tui ih ƀuh anŭn, ta lĕ, mỗi người Yuan pia anŭn khía cạnh khác nhau ấy. Ih dŏ pơ anăp ih ƀuh tơ anai mơ̆n, kâo dŏ pơčeng kâo ƀuh anai mơ̆n yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn tơlơi ta, tơlơi čun biă kơ tơlơi yơh lĕ, tơ kâo ƀuh ră anai lĕ anŭn tui ih đánh giá phương hướng, chiến lược, tơlơi nước Mỹ hiện tại. Tui ta ƀuh ih lĕ ñu neo cộng sản. Tui kâo ƀuh ñu phara. Tơdah neo cộng sản kơ đảng Dân Chủ anai yơh ñu. Tui kâo ƀuh anŭn. Hơnai lĕ, các nước láng giềng hơnai ủng hộ mơai tăm yơh Joe Biden kiăng đĭ. Yua kơ lĕ kiăng tĕ đĭ, ñu, nhập cư bất hợp pháp anai, lu mơnuih čar nao. Tơdah Joe Biden đĭ anai, anăp anai lĕ, có thể ayŏng kâo lĕ pơmôtô đôč, có thể ayŏng adơi ta mơ̆ng Thái anai tăm lĕ. Có thể nao 100%. Kơ wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing hmâo đaŏ nao pih. Pơ tơdah tổng thống Donald Trump ñu đĭ lĕ. Ñu sàng lọc. Sàng lọc lĕ, ƀing sàng lọc, lĕ sàng lọc lĕ ƀing hmâo hrăm ar chính thức, arăng tŭ juă pơmă tui kir kah ñu tui nao čar Mi. Yơh lĕ. Laih dơ̆ng. Tơ tơlơi anai dah ñu tổng thống Trump lĕ ñu đĭ kơ ta kơ ƀuh anŭn lĕ. Hlơi ñu kơsung blah. Trung Quốc tăm ñu nao hlâo. Hơnai ih thâo kơ Trung Quốc hlâo ñu đĭ hlâo dih, ñu yua công ty TikTok. Hlâo dih. Ñu ký hmâo tlâo boh công ty trục xuất pih, klĕ Trung Quốc anai yơh. Lĕ tiếp theo dơ̆ng hơnai công ty Samsung nao Việt Nam, rút klĕ mơ̆n, wơ̆t Apple. Liên quan kơ Đảng Cộng sản Việt Nam trục xuất pih yơh. Pơ tơdah tui ta ih đánh ngược ih lĕ, ih pơhiăp lĕ ră anai năm tui ih dŏ pơ anăp ih ƀuh đah anai, kâo ƀuh đah anai. Čar ta kâo ƀuh lĕ tổng thống Trump lĕ. Tui kâo hiăp trực tiếp ayŏng adơi ta pơ Mi dih lĕ. Đảng Cộng hòa đĭ ñu lợi mơai yơh mă bruă. Prăk đĭ mơ̆n, lĕ đóng thuế biă mơ̆n. Lĕ xăng dầu ñu blơi lui mơ̆n. Ƀu mă tui tổng thống Donald, tổng thống Joe Biden anai. Kâo ƀuh anŭn ñu lĕ ñu kuar ƀôn sang ñu. Pơ Joe Biden tŭ jum dih, yua thuộc ngoại giao. Ñu tŭ jum djăp čar mŭt pih čar ñu yơh, kiăng ngă hlŭn sel đôč čik. Pơ Donald Trump lĕ ñu lĕ ƀu dưi ôh, tơlơi anai lĕ kơnơ̆ng phá hoại lŏn čar ñu pô. Chính thức người dân bản địa lĕ ñu lĕ ƀu hmâo bruă mă đa. Lu mơnuih di cư mŭt pơ anŭn čar ñu pă mơnuih. Laih dơ̆ng ñu ƀu năng quản lý ôh. Chính thức ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih lĕ Joe Biden tŭ jum pơmă ƀing mơnuih Mexico. Anai sut anai nhập cảnh pơ anŭn lĕ ñu yap ƀu djơ̆ nhập cảnh nhập cư bất hợp pháp lĕ ñu djru. Anŭn mă mơnơ̆ng arăng anăm mă pă dih pă dih anăm mă dih ñu hmâo tla prăk ôh. Chính phủ tla čing. Pơ ƀing mơnuih dŏ sui thŭn hmâo hrăm ar ƀơi anŭn blơi lah, mơnơ̆ng mơnuă lah. Kâo ƀuh, kâo ruai mă anŭn lĕ ƀuh ƀơi anăp đôč hŏ. Kơ tơlơi xung quanh pơkŏn tơpă thâo, tui kâo ƀuh tổng Trump lĕ. Kâo kăn lĕ anŭn bơni 100%, kâo ƀuh anŭn tơlơi ayŏng adơi ta wơ̆t kâo pơƀut tơlơi pơhiăp ayŏng adơi ta pơ Mi dih. Wơ̆t kơ bruă ñu ngă chiến lược anŭn lĕ ñu kâo ƀuh ñu ƀuh ƀôn đe cộng sản ñu ƀu kiăng cộng sản kâo ƀuh. Kâo ƀuh anŭn wai. Anŭn kâo. Kâo ƀuh ñu wĕ ană ƀôn sang ñu đôč. Ñu kiăng ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip. Ih ƀuh anŭn, anŭn, đóng thuế biă. Kâo ngắt lời ih. Tơdah ih čang snăn, ih không phải là nước đàn anh thì được. Ih là một cái nước nhỏ thôi. Nhưng ih cường quốc, cường quốc số một thế giới. Mă ih ngă snăn jing soh yơh. Tức là ih čang kuan mă čang ih. Ih laĭ anai tŭk čang brơi anai. Brơi čang jing kơ ih. Lŏ wĭt ƀing blai anai. Anŭn arăng laĭ lĕ jing sĕ si cộng sản Việt Nam tơdah ih hrăm về kinh tế, laĭ kinh tế ñu brơi ih ngă. Pă ôh, jing mơ̆ng lăng ôh, ñu laĭ, jing lŏ ôh tơm. Jing brơi ih ngă năng sư năng thê ôh, kơnơ̆ng sa. Ih hrăm chính trị yơh. Đảng viên ih jing lu jing jing. Cộng sản đây là. Snăn anai brơi ƀuh, kâo ƀuh snăn hŏ, ih ƀuh snăn. Bơ arăng laĭ lĕ jing Joe Biden tăng yơh cộng sản yơh. Mă ti bằng chứng, bơ hơi anai hlơi ñu dŏ blah, ñu dŏ blah Nga. Ñu dŏ bơngĭt kơ Nga, kơ tơ̆k ñu yêu cầu khối NATO wơ̆t ñu ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ yơh. Tơdah ñu đảng cộng sản, mơ̆ blah ôh, anŭn brơi ƀuh ƀơ̆ng đêm đê. Ƀing khua anai lĕ, rơruai ƀing tŏ ƀăng dŏ đảng cộng sản, Liên Xô đưm dih, ñu nao lĕ hŏng NATO, ñu dŏ hŏng NATO lĕ ră anai. Ƀĕ ñu hŏk ti čar Trung Quốc, ăl ai kơ ñu ƀơ̆ng brơi nao ñu tŭ. Trung Quốc jing cộng sản, ñu nao wơ̆t ti Nga dih, wơ̆t ti Ukraine dih ñu nao, tơm pơ Mi dih, mơ̆ng 1 tháng anai dih ñu nao anŭn. Ăl ai mă kơ Trung. Jing arăng si ih ngă bruă, ngă bruă snei nao snăn. Ih tui snei ih thâo. Snei jih jang tơlơi anŭn jing ih ƀuh mdê, kâo ƀuh mdê, wa. Lŏn ta ƀuh lĕ, ta ƀuh lĕ, hmâo tổng thống anŭn lĕ arăng srăng lŏ mă djai dơ̆ng. Ƀiădah anai anŭn hmâo kơ kơnang. Tui anŭn yơh. Tui anŭn yơh. Yua lĕ, bơni ih lu, lĕ bơni abih bang yua anŭn ta, tơlơi ta dŏ ƀơi anăp anŭn lĕ ta rĭm mơnit mông ta lăng tơlơi truyền thông. Anŭn kah ta thâo bình luận tơlơi tlaih čun ƀơi ană ƀôn sang ta thâo, ƀôdah pô ƀai ñu đah, pô ƀai ñu ƀu đah. Anŭn ră anai anŭn ta lĕ ta pol ta hơpŭ sang anŏ hmâo pơ Mi tih dŏ ung mô̆ ñu. Hơčâo ruah Cộng hòa, hơčâo ruah, anŭn, ñu iâu Dân chủ. Ñu hmâo pơhil mơ̆, dŏ ung mô̆ hơpŭ sang đôč anŭn. Anŭn anai truh arăng iâu pơphrâk kơđi mơ̆ pơ Mi tih, phrâo iâu ruă rui kơ. Ñu hiư̆m gih dŏ gih pơdai ruă rui hrŏm bit mơ̆ anai, pơ tơlơi pơmĭn ñu pha. Kơ lĕ tơlơi anŭn anŭn mơsĕ anŭn čô lŏ dŏ kiăng, čô dŏ pơdrăp, ñu dŏ pơčeng, ñu ƀu pơčeng mơ̆ ñu tih. Dŏ ană ƀu pơdrăp, yua anŭn kah hmâo tơlơi kiăng thâo tơlơi čun. Thâo tơlơi čun ană ƀôn sang ta. Ƀuh lŏ kơ ƀuh kơ. Ƀơ kơ lĕ ăt kơ jing Joe Biden ngă kơ ƀuh ƀơ kơ mơ̆ kơ glông dŏ kơ mơ̆ jing kơ ƀuh dŏ yơh. Dua ñu ngă ñu sĕ yơh. Ƀuh dŏ anŭn trŭn mơ̆ kơ yơh, ƀuh jing jang ñu ngă. Anŭn kơ jang ngă jing ñu mơ̆ yơh khua anai. Yơh, yơh. Anŭn. Ƀơ anai dŏ đa hă Thái, đa lĕ lu dŏ yơh kơ Joe Biden. Đa ba lu dŏ di cư bất hợp pháp, tơl mơ̆ lŏ di mơ̆ ƀu tơm. Ƀing dŏ bruă ñu ngă lĕ ană ủng hộ jing. Snăn lah. Anŭn yơh, kâo mơtă dơ̆ng anŭn jing. Snăn jing ăt lŏ djŏ ñu. Lĕ Donald Trump lŏ djŏ ôh. Lĕ anŭn kâo laĭ mơ̆ tơlơi anŭn khua hơnâo čar ñu bruă sah. Lĕ khua mluk čar ñu ƀun. Srăng laĭ lĕ mluk wơ̆t ñu, prai dih mơ̆. Arăng laĭ thâo dih, ih thâo lĕ ih anai. Kâo ƀuh jing, kâo ƀuh arăng laĭ anai kơ arăng mluk kâo thâo arăng treng. Thậm chí arăng ƀu mŭt kơ kâo mluk, ngă kơ kâo, kâo thâo ƀiădah kâo mŭt, kâo mŭt jing, kâo mluk, kâo ƀuh. Kâo ƀuh lĕ, kâo mŭt tui kơ ih kriê mơ̆ anai. Snăn lah yơh. Ôkê, bơni lu. Anai kâo ƀuh anŭn ih lâo lĕ anŭn ih dơi arăng srăng Ih lĕ bruă mơ̆n jing, ta ƀu lui ñu srăng kơ yua lui snăn lĕ jing, dŏ ñu pia, dŏ bruă lĕ ñu blŭ, ñu ƀuăn lĕ ñu srăng ngă snăn. Čah rai jing. Yơh lĕ. Mâo jing yang khua sum ôh. Jing lĕ ĭt, ƀu jing. Snăn ƀu ƀuh anai, anŭn. Ôkê. Yơh, yơh, bơni ih lu, mơ̆ dŏ ayŏng adơi tơlơi čun, dŏ ñu ih dŏ pơ anăp, ih lăng pơ anăp, kâo lăng pơčeng, anŭn kơ kơdih anai. Dŏ ayŏng adơi ta lĕ, tháng 11 anai yơh, ta hmâo kết quả ƀôdah. Sơm hloh kơ anŭn. Ih dua gĕt ia mih, kâo dua gĕt ia mih mơ̆. Brơi ană ƀôn sang ta ƀuh yơh, tơlơi pơtlah kơđi kâo lĕ chắc chắn Tổng thống Donald Trump ñu đĭ. Ƀơi ih chắc chắn Donald, Joe Biden ñu đĭ. Dua ta ƀuh yơh tơlơi mơñum ia, hmâo ia mơñum anai. Hmâo ia mơñum, ia mơñum. Bơni ƀôn sang khăp ing, ih ƀuh laih dŏ ayŏng adơi kơmơi. Anŭn anai arăng tơña ră mơi hiư̆m dŏ gih. Dŏ pit hiăp pit čô ruah, pơtih čô ruah, pơ anai kâo lĕ ƀu djơ̆ ruah, kiăng ta khĕ kanh ta lăng. Anai, kơmơi kâo lăng pơčeng, ñu lăng pơ anăp hă, ƀôdah ñu lăng pơčeng, kâo lăng pơ anăp, ta ƀu thâo ôh, anŭn tơlơi anai ih lăng yơh. Bruă dua mơi anai lĕ, kiăng ta lăng mơi ôh. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang hŏk mơak anŭn mơi ruă ruai kơ pơtôm nôm ôh, mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆ng, tơlơi tlaih čun brơi ană ƀôn sang ta đah hloh, kơ tơlơi truh čar Mi, lu wơ̆t kơ lŏn čar pô kơ mơ̆. Ih pơtă mĭt wa ayŏng adơi plơi ƀôn sang ta lăng wa ñu. Snăn, lač jăk lu kơ ih kơ mĭt pul, snăn Jrai New Free tơlơi či lĕ, mơi wa ayŏng adơi bơni jăk lu. Ôkê, bơni lu.